Lungjin a hijongle ahung kikhom cheng houbung lamkai ahin, chuteng le haosa upa ahin, chuteng le minu mipa, pu le pa te ho, nu le pa te ho, nangho jal in kamai apah in, chuteng le kajachatna jong ahuhdoh mi ti chu kaga seidoh hintin. Tuna ken kasei nom chu ahile, ipi hile, kapa te ho jong kei bana iti chun ahoulim thei thei chu houlim nan tin. Hiti tabang thilsoh, thina manna kiti hi, akum lhing hen lang, akum chapang hen lang, ipi chu hijongle, koi insunga lhung dinga jong dei umlou tah khat chu ahin, ahinla tepsa khat chu ahi jeh chun pel theilou thil ahin. Hia chu ikilhep hamham uva, hitia chu ikijol hat hat u ahin. Hichun tuna kaseidoh nom chu ahile, Dina hi ahung dammo, abul ahung dammo hi ken neokhat hin seiyin kating. Chuteng le khosung mi ahin, gamdang mundang a u le nao eikithopi ho ahin, phahpoh thei jong hin phahpoh in kating, kageldoh thei chan a hin seiyin kating. Hin kate ti chu kamasa kahin seidoh hintin. Ama hi adammo abul hi kana he hih in. Ahile, adammo na hi hung san phat na hin phone in bol uvin. Ahile phone in bol hi kakihou hou le ama dammo na hi serious pai jeng. Adammo na anatna ahung kisei chu, eiti genthei hahsa, mi genthei dinga chu thil hahsa tah in kagel in. Hiche kajah nia pat na hi kalungthim le katahsa hi kichol theilou ahi. Hichun aumpinu Lamsi, kanaonu hi kangaisang mama jengin, aman tu chunga patna in boipi hi kagel le, Pathen in lethuhna pe mai hen ti hi kaseidoh nom in. Chuteng le kakipah behseh jeh hin, ama jong ute, nute, pate masang khatvei ga dingdoh le kati, vai ga ding te. Ama hin abul a pat na hita chu aboipi. Bu jong angol. Chuteng le genthei hahsatna ijat ato hitam. Ahivanga hinkho kiti chu eiho khut na um hilou hin, Pathen khut na um ahi. Hichun ama jong chana bol ahin, ahinla kasopinu Dina hi kihuhdoh joulou ahitan. Hichun ahile phat hung chen, ahile khulanga KSO ho ahin, chuteng le KWS ho ahin, chuteng le ei dinga isopi mi khat amin chu kahaitan, ama chu akipei in. Hichan gei khop ma jumna kaneina diu hin amahon pan hatah in alauvin. Ahile, kei jong hi, jan hi a chu kanaonu kijenna dinga hi, kei jong sum le pai hol dinga kalsong da kakigot e. Bu kaneh kakigot. U le naote koma che ding kithopina thei, thum thei le thum a, hita chu kalson dinga hi kakigot chai tai. Kakigot chai le, pu le nu ahin, aum tapoi ti thu hi kajauvin. Ilungthim nopmo dan chu, kapuna e thengpet a sei ding ipi jeh ham tile, kanaote ni hi thenga sei dingin, ahan behseh jong hi hon hih laiyin, kum chapang chacha hin akingai hon ding lai tah ahin. Tichu mihem chu koima akingai lou nupa kiti chu kium lou ahinla, akilungset ding hon, akihomtho ding hon lai tah ahin. Kapuna in ken jong kalson thei changa song dinga hinkho mang kahi in ahinla, eima lunggel tabang chu ahi tapon, hichun kei jong nopmo kasa in. Langkhat na kagel le kajahcha in, ahinla kachesuh in, chulai a khun neipu, haosapu, Pu Mang, ama ahin, U Thangneo ahin, keiho khoa khat le ni. Chuleng le haosa, chulai haosa. Kakipeh uvin jan hin. Ipi chu ti jongle. Jum, kijum ta jongle, alung beh in lang hung lhun theina ding chun ti chun. Hatah in kakipeh uvin ahile. Pathen in eilungset uvin. Hiti chun, khat khat koma sum le pai kahol un, genthei tah in ama pohdohna ding ahin. Guwahati langa jong sum hol a kipei loi ima. Hita chu hahsa tah a kanaonu hi kakipohdoh u ahi. Hin kagel le kapona in, insung genthei hahsat jeh a hi, ichan gei ham jum le ja kithoh e ti hi kageldoh in. Ahi kilo dam. Achaina chu Pathen thilgon hi mai jeng hintin. Hin chulai khosunga, houbung lamkai ho ahin. Kahahsatnau kalhut uvin, amaho jong gel thei chan a eigelpeh uvin. Ngailutna neitah in, sum le pai hin eipeh uvin, insung mi keiho cheng. Podoh thei thei in, sum le pai hen lang ipi chu hijongle ahin podoh a. Ahinla tuni a hi, hitia hi, maimo a hinkho kimang ahin. Hijongle, dingan jong, ka u te ho, ka sopi hon eingailut lou ham tin, kigel kha in tin. Ka ngailu uve, ahinla. Inchen genthei hahsa te ahi jeh uva chu. Ijakai chu kilolhing jou lou ahin. Hichun nikhat ni thang in nilhah chun, ka ponat tah khat gasei leng. Ka ponat cheh cheh vangin ka kigel in ahile. Dina hi hichan gei dammona atu hi ka lungthim hi nom lou ahi, kichol lou ahi. Hen ka chapa Amang, Mamang hi ama jong hi um ahin. Phone ka bol, ka kihou hon le. Ama pi chu, imacha gel lou kei pi chu, ka chu, ka kinu chu. Hibang se ka soi jeng ahile. He Palen, ipi da, na lung aneo ne e, in ti kit in. Ahi chu ka seidoh nom pon. Amaho khenkho ding i gel a le, ima jouse chu lungthim natna in eipha. Hijongle aman, hichan gei a in lhamon kit thei chu ka gel le, ka chapa chung jong ka kipah in. Insung, ka insung, Pathen in eiumpi u hen lang. Chuteng le, ka nao, Jonah na gel ti khat, ka seidoh nom khat chu. Kana sei ji nan. Mihem koima hinga van kal le ki um pon. Koiham aji ngai lou ding, koiham acha ngai lou ding a. Hinla hiti ho na gel khen a. Na lunggel na kilhep lou a le. Hiche, na lhaset na muiset na chu nikhat le nang dinga na pui lenga hung pang thei hin. Hichun ipi chu jongle, Pathen a i kilhamon ding hung in ti chu ka seipeh nom in. Hichun tuni ka seichim thei pon. Ka naonu mitsina chunga, ka insung maimona chunga, u le nao, nu le pa te ho nahung kalson u ka vet le, ka kipah lheh jeng e ti chu ka seidoh nom kit in. Hichun keihon ka lethuh jou lou diu ahin. Na insung cheh u Pathen in panpina nape tauhen ti chu. Kipa thu chomlam tah a kahin sei hin tin. Insunga sei ding jong tampi um maithei hin, hijongle. Kei keu seh seh sei kibol leng, ka bana hon jong ahin sei diu ahi chun. Ipi le tunia dingin, chomcha khatcha. Khosung hen lang, gampam hen lang, ka het thei toh suna, ka geldoh sopi u le nao ten, ei kithopi nau hi. kakipah e, kamin phah hai ho, kamin phah hai khat um kha jongle amaho chunga jong kakipah e, hichan geiya. Insung ka insung nangailut uva, hichan geiya neiboipi uva, mi gam state choma patna hichan geiya kasopinu lungdapsa, ka in mun neihin lhutpi u hi. Lethuh ding le keihon kalethuh jou lou diu ahi. Hichun muntina ka insung ngailu a eikithopi jouse chunga kipa thu kasei e ti hi achamlam tah a kasei hichan chu tante, seikhel seival um le kingaidam ute. Jong neokhat kasei nom in, thil dang ka u chun ana seidoh soh kei tan. Hilang ho chu sei tapong kating. Tunia hung kalsong haosa upa hen lang houbung lamkai hijongle, loigol, minu mipa, nabonchakei uvin salam jong kabol soh jou lou um ding ahin, ahin tuin thahbeh in salam kahin bol kit in ahi. Adang sei pong kating, asei dinga lom chu mi upa na kisei hitan. Hichu chu ken kaga seinom khat chu le, damlai sunga neokhat khat ga kihinkho man dan ho chu chomkhat ga sei nge kati ahi bouvin. Ama hi kum 20, 30 val hung kicheng ahitan. Ahung kichen sunga hi, kisei dan nopna kiti le, lunggel nopna nei kha lou ahi. Kipa nom hen lang jong le ama hi kipah thei lou ahi. Ipi ham tile lunggel khat chu jang pan a chepi jeng ahi ama hi. Kei hin kalhep lhep ji hin. Ipi hijongle lunggel kiti chu eima jong themkhat khat itahsa hi khat jep ngai e ti chu kei hin kaseipeh ji hin. Ahivanga chu mi hinkho khat ahilou mi lunggel khat chu la iji jing vanga chun ama hin alunggel khat pa chu adalhah thei lou jin, ahaimil thei deh pon. Hichea jong hi ichan ham geiya hi kiphun ji ahin. Insunga hi inchen angailut dan hi kagel a ahile, numei koi, numei jousen jong inchen ngailu nan. Ahin aman inchen angailut hi atahsa tohdoh leu ahi. Ahinkho achan leu ahi ama hin. Kati nom in ahi. Ipi ham iti ahile, hiche hi ahung kipatna hi, hitobang hi na vei in ti tiang chu kigingcha lou ahin. Eiho ga het dinga chu thinglhang nat, ahilou le ha a kona chu chan gei a tu hi tiang chu kigel lai, ithem lou cha chu na kigel kha ahin. Tua aneopen pa, tua hi kum 3 apha ahitan. Aneopen pa vop lai a khu kipan ahitai ama hi. Hichea hi, kivetsah le pha ding ahi a, ati. Kivetsah tang o. Ipi dinga nasei sei ham, vetna nakivetsah ji pon, kati le. Sum hi ho, ati. Na ang dimin sum sei jong le tu sum hi aumpoi nati tin. Sum hi sum nahol hi nang nakijan lou ahile. Ken ijat sei jong nang nakigel khoh lou ahile. Kan lou ding kati. Chan geiya chu ama hi kikhit ahi. Ipi ham tile. Achate, alangkhat a ei chu eigel tapon. Achate hinkho ding, achate insunga, ei jong aching athem jong kihipon, ama jong ching athem jong ahipon. Chate hi mi khat kiso le ti hi ama lunggel hi. Chea hi dam hen lang le aso vang aso ding katahsan e kei hin. Hichan geiya chu ama lunggel anei ahin. Ahile, ahung khoh jep jep tan, achapa hi kum 3 apha tan. Anatna hi kum 3 lhing ahitai. Hitobang nat ho hi atamjo chu ahingdoh ahilou le, atu atilou jong chu um nan, ahin tu anung sanga kijah ahile, atamjo chu kum 3 kalval hinglou ahi ati ahin. Ana kivaigei jep jong chu himai thei ahin. Ahijongle hiche chu, hiche jong chu, hiti jong chu, ngoh thei behseh jong ahipon. Mihem Pathen thilgon jong himai thei ahin. Hijeh a kasei banga chu ama hi alunggel hi kicholna himhim aneilou ahi. Khatna kona gel lou, khatna hi ama le ama lunggel hi, lunggel hahsat ding kipe kitna. Lunggim le kihol kit ahin. Nang hi, nang hinkho hi nom ho eiti jin. Kei jong ka eng si ja, hitabang in hinkho mangin kati ji. Ei le ei chu, i lunggel chu, hahsa le um le themkhat nopna chu i kipe lou ahile, koin hung pe dem? Koin hung sem lou, nang na kigel lhah lou ahile, na lel lhah thei deh lou ding kati. Ahivanga chu, kisei mama lungtah jeh ahi. Chan gei hi, kei jong chun chan gei phan ti ti jong chu kigel deh pon. Ahile, chomkhat jou hin, Lamka langa ka um lhonin, doctor ka vetsah lhonin, ka vetsah lhonin, doctor nu chun, ave in thum vei, li vei lang a ha jong hi X-ray jong ala ahitan. Na hi imacha boi poi. Chilou hin anen lang ati. Anen jong le kan deh lou hin. Ahile, chomkhat jou hin, apha he, chinu hi dalha kit ding ahi ati kit. Ahile kijenna khat chu phaten kijensah in lang. Na dam ding lang, ipi ding jong le, kichehna khat chu hol ding ti jong le. Ei, jat lou kit na ta phachom lou, dalha doh thei ati. Ahile, ka loi ho koma hoilai a, havetna thei ahilou le ka, hajan thei het um mo ta, kijoh kit le. Ama in, ka loi ho chu ahin sei kit jin, ka che kit ji lhonin le. Ha langa kijen jeh a chun, amaho hin, ha kati lhon jeh a chu, ha langa ajen kit u le, injection jong hi chat in akap u ahitan. Injection akap u hi, four second um ti dam, ahat pen, ahat mo pen khat pen, ahat mo pen a hi apat ahin. Ahile, themkhat chu ol jep ji e. Ahivanga chu, ji khovah jou kit lou lai hi chiang chu. Ahivang ama chun, apha he ati kit na, ala doctor pan ahat jep khat akap kit jong le, kan deh kit lou hi. Ahi phat na, abul, achaina a chu, amasa a kijenna nu mama chu, ka ga nung che kit lhon ahi. Ka nung che kit lhon le, akihet lou vanga chu, lou hu jong chu hung hi mai thei ta, anat jong chu ahin mandoh thim thim tam khat nu chun. Nang hi naha jong imacha tipon, che in lang, hilai a hi upai umlou ding hitan, Guwahati che tan ati. Ahile, kahung doh ahile, Guwahati a dinga chu kigot ta hiding a, kati le. Henge ati kit e. Henge ati kit in kahung lhon le, Motbung kahung phah lhon le. He, kum te ti te. Lai nga kinga ti te. Motbung a hajan pa khu nga kivetsah kit nge ati. Akivetsah kit le. Lou ahin pe kit. Amasa a lou ape ho jong nachai lou. Abana lou ape kit. Alom changa ta sit jeng hi tua jong. Ahile, Motbung a chu kahin vetsah lhon le. Lou ahin pe a kahung kit lhon le. Tuna hi kei seh seh che tang in nang. Lou naboipi in lang phai lei hem. Naboipi in lang. Kei seh seh che tang e tin henge che tan kati. Amasa a hasa lhah ding asei sei jeng hin, kei kanop lou ahi. Lamka langa nu in ha imacha tipoi ati, nida sa lhah ding nagot ham? He, kathoh lal val tai. Nathoh lal napa, napa ham kati le, kahe hoilai pen na tam kahe tahih ati. Sa lhah hin kati le, achangseh a kache na, ana kisa lhah ahitai. Ama hin, ana kisa lhah in, ahile, video call ahin bol kit in, aha jin vetsah kit in. Kalunggel nom tapoi cha pat na hi. Kahinkho nom lou ahitai. Ipi ham tile, hadat cheng chung namphu a kisat chu kagel a ahile. Hasei leng la, ama in agel khel kit ding hi, anat pet jeh a chu na. Chea chu imacha kasei lou, apha jeng in adampi ding phot hi ahile. Phante tia nagel chu apha hi tia hi. Ka um kit lhon le. Phachom deh kit lou. Ala hung kit. Aloinu tah hin. Tuna hung a hung lou ham amel jong kamu hih in. Kahung ding ahi ati ahin. Aloinu hin, ahipoi. Natna hi. Ahilang hon sa lang hon doctor khat um in ama chu kivetsah matdoh jeng ding ahi. Ache lhon le. Ama chun ahin matdoh pi e. Hiche hi ni 15 lou na naneh ding. Aphat lou va nahung kit ding. Ahat jep khat kapeh ding ahi, aphat jongle pha ahi tia. Aneh kit jongle phachom kit lou ahi. Doctor pa jong hi, dalhah doh kit ding ahi atia. Ama chun anatna chu ahin matdoh peh ta chu. Alu lang ahilou vang chu. Ama hin, naha gui toh, namai hiche gui pa hi. Hiche kijopna pa hi. ti chu sei lam a confirm jou lou ahi ti. Chia hi, ale, ahung kiman, ni na natna man doh ta, avel in chi kit tang adam lou a le kati le, Jamlal ati kit. Jamlal vetsah kit de ta. Jamlal kivetsah kit le, phatong talou. Lou jong napi a le, aloinun jong sei, Jamlal koma nache a le, lou chu hap khat khat bou nakilah de, tamtah nakilah lou de, tile, packet packet a nakilah kit na. Tuna hi akipoh de hi che. Adam lou nung sanga neh de. Hia phat na chu, Jamlal kivetsah kit le, upai um thei kit lou phat na hi, anaonu hin akou tai. Tua jo a hung dingdoh nu chun na. Kin avel in dingdoh sah tapong ting. He o hung tan, hilang a, halang hi a, halang chan thip tah tah um e ati hin. He kati, itong gari a katoh dam. Hibang na hi, thi hen nei ti ham ati kit. Le, seinom kit talou mi. Hiti phat na chu anaonu nan kou kou in. Hiti phat na chu sum kahol hon a. Lakh 1 hi kipoh a che e. Ache le, anaonu in anga in. Anaonu in avetsah in. Ama khat seidan chu akoma pa, asa pau hi. Asa lhah pau koma pa hin, tamat ana effect kit na ahitai. Ahagui na tan kit na ahitan. Hicho chu, tho them them ni a chu, anatna hi, kibe cheh cheh ahin. Hia chu, anaonu koma lhun kit ni, anaonu hin, dam teitei hen atia chu agel ahin. In langa, apui lut in tuang ka u dam tante ti hin, in langa pui kit, in langa um kit la kho cheh tabanga kho um kit phat in, anaonu jong chan dia hou kit hi. Ei tu kihou a jong le, vet vi di nei gu hin. Nei le tam tin tin. Anat kit lou le chun, kihoupi na ma nun kit hi. Anat pet pet lou chun koma chu um ngam hilou hi le. Kijam doh jeng chapang ho kitheh dal jeng ve. Hia chu, anaonu jong chan dia hou hin. Chomkhat um sung hon a hi anaonu kasi jan ham aneh doh hin. Ahijongle, aunu lungsetna le, angailutna, jal a chu aneh ahi tin. Naovi jong nei gelpeh in lang. Hiche chu ama natna thusim neocha khat ta chu kaga sei ahin. Hiche a kona chu anaonu hin ahi khat lou phat na chu, he o, kapui lhah kit ding tai tia. Apui lhah kit chu. In a kakihou hon a, hospital neocha khat na, napui lut masang uva, kihou chu la na. Hiche chu bou hin, chea kilhah chu kakihou kha hon lou tai keini. Chea chu pao hon pao lou hin, akoma hi achapa dinga, achapa hin thusei ta le doh ji ji hin. Phone a kihou chu kija thei lou hi a, achama na seipeh ji hin. Hichan dia chu nat hahsa thu a, achaina kei a thu hi ama hin. Ahin, alunglet dan hi kagel a hile. Athi ding ahilou, la umlou ding ho, kihetna hin, insung beh hen lang hijongle, kihetna khat beh, ahilou le cha ham, ei chung ham khat beh a chu, umdam kati jongle, imacha ham lou hi, insung a suboi lou hi ama hi. Hichan dia chu panla mi ahin. Anung teng le hin, ama hi angailu tong atam in. Sum le pai ahung ve jong atam in, u le nao tampi um ahin. Hiche ho hi kisei hen lang hile, isei jou, isei kha lou jong kihal ding ahin, mi lhase thei kit ahin. Ahijongle, sum le pai ahung toh a, athi jah a, hung thei lou jong mi um kit tan tu ahi. Lo jing jongle hung kikou doh nan tin, ama hin ahung doh, nichan, ahung doh ding pon nichan gei ahi. Tamtah hilou vang, themthem a eikithopi pa jong hi ken jong jo ting le, dei thum a, ka pate hon hung gong nan tin. Hichan gei a chu ama hi kihambol a inchen angailut ahin, atahsa jing jong akijan man lou a hi inchen abol ahin. Ahin, tun jong, ken jong kathei khop sehna, kahet khop sehna, ahilou le kahol a thei chan a u le nao ho toh kitho a, kajan nau chu ama jong lhase tapon ti tia kalah ahitai tu hin. Hichan gei a lhasetna vang le chun, ken jong kahe tapoi. Ama hin, mi hi asunlal ji hi ama hi. Mi jouse hi na, ama sunlal lal jing hi. Kei hi sun a isunlal ji hi. Kei chena nang vah thei pon nate. Mi thusei ji, la sah ji bou hilou eiti kit. Hita hi um ahi ama. Hichan geiya chu nang le nang nakiti la, hitan geiya chu na um a, nang le nang in ahahsa lang abai jong le nakipoh ahin. Ken kahet ho chu, hop thum la, hop keh khat bou kahet ahin na. Nalunggel tampi, nahahsatna naseidoh lou kahe, ahivang kahet ahi. Ahin, hiti hin, um hih in. Lunggel hi ipoh khom det det na la pha ahin. Nachangset in kipoh hih, napoh a jongle. Themkhat beh jong chu, mi ahilou le khat. Hoilang hon a chu nahol, nathotdoh angai ji e. Akiti le ama hin. Anom pon. Lunggel chu, achepi jeng e ama hin. Ahi cha, kan chai khat pai tan, kaga thah ding ni ahi. Anaonu hin ahin kou hin, "Heo, kana nga ding hi ko," tia. "Nahung teitei ding hi," tia, ama kigel lhah a, kei kakihou hon a. Insunga taona kaman a, kavailhah hi ama hi. Kavailhah hin damsel a nahung kile ding. Nao jong chu, check up ni jongle nao umpi toh koma, naote ho kom toh koma chu, chomkhat pi nahung um ding hi. Keiho natoh thei thei tong nan, kitong nan kiti a chu kasei hin. Henge ati hin. Nei hung thah in ati hin, kaga thah hin lam, Kangpokpi a kha. Kache hon le pung khat na che ding pa chu, pung ni a nache diu tai ti kit le. Keiho kho a, kapa Thangneo chapa toh kilhon hon ahin. Hoilah lah ham, counter a kakisuto uvin, ama toh chun kilhon. Kalung jong mong kit in. Ahin, hilai kapha tauve, hilai ka um tauve, hilai bu kane uve. Kalhung tai ti chan geiya hi ama hin. Alhun tokah a chu video call ahin bol a, kakihou hou jeng ji hon ahin. Hichan geiya chu ama hin inchen angailut dan chu kaga seidoh ahin tin. Kisei hih hen lang hijongle, aloi gol, alokhosung mi, api apu, a u anao ten ahet soh kei ding inchen ngailut dan hi. Ahin, ama hetman lou hela hichan gei thil ahin to hi kagel a hile. Kidang jong kasa ahin, kamang ham kati kit le kahung khahdoh kit le, katah ana hi kit ji. Chan geiya hi ngol a hinkho kimang ahin. Ahijongle, ama jong lungmong in kichol intin, mihem hinkho chu, eima bol thei le, eima jop be thei ahipon, Pathen thu thu a, Pathen khut a um mai hitan tin. Kikap hen lang, ahilou le, kilhisopi hen lang hijongle. Ken ama hi langkhat a athi a, achi chu chi a kagel ahitan. Chapang ho hinkho ding ahilou, chapang anu alung ga mu a ga kap ding chu kagel ahile. Hicha hi chan ham geiya tahsa ahin toh kha, alunggel ahin toh kha, le hung kipungdoh kit ji ahin. Ahin tua vang kang kaka lou ding ahitai. Ama lungmong tah in ching ching kang kaka talou ding, kalim kasosah lou ding ahitai tua hi. Ti chu kaga seidoh hin tin. Ipi ham tile, kachapa hin kei sanga hi kachapa akimanchah hon hi kei sanga hi aman aha het ahin. Ipi ham tile alutna kipat a, chia kipat a hi. Nikhat ham seh seh kikhen hon ahi na si. Nikhat ham seh seh kikhen hon a Monday nia hung pai kit ahitan. Ahile, jana thu anunga nu toh kakihou hon. Ina koma hi phone in bol hin. Anu len khun. Heo, tujan kanaonu kalha so ding chat uven. Kati kakipei leu ve. Cha chu kalunggel lungmong pan lou ahitan. Jong program khat na che ding kati ji uva chu. Kihino the thua kache le. Kabepa, lapa ding chu kana hai kit na. Tusam lang kapha kageldoh. Chan geiya chu kalung hi chavai ahitan. Pathen jong ding asuhmat jong chu himai intin, ahimo ding ahi phat na hi. In langa achat le ding beh. Ahilou le, mi kou khom ding beh a chu. Eikoisah ahitai tia hi kalah a, kalungmon kit ahin. Achu kagel a hile, in hung lhun jong chu kakikhoto in. Iti kilhung ding ham. Ti jong chu kagel a hile, kachangseh a gari neo kahin kitol a kahung chu. Kalung mang jeng ahin. Ahivang kihambol ding tia chu kakha kahin pe a, na in chu kahung lhun ahin. Hin, anunga nu toh kakihou hon le, ka u chu titi hitai ati le. Anaonu la kihoupi thei kit talou. A u nu la kihoupi thei kit talou. Hichea chu in Hap be kit ding jai thei lou phat na ama chu. Ka tilkhou kan lai, ipi dia na kang ham. Chan na thei chan a, pui na thei chan a, na pui ahi tan tuang. Ama jong lungna chim in tin, nang na lungna chim ding tai. Ka ti a, ka lhamun kit le. Chan kalval chu ka kihou thei kit lou hin. Ka kihou chai ka tha kit na le, achapan phone in bol kit in. Ahi ti lam chu aman nei he kit tapon. Hepa ka nu chu lal dan, lal hin akilom e. An tin, ka nu in, uncle an kou in, ka che hon tai e, ati. Ahet lou ahi aman che a chu. Anu an aseipeh lou ahi. Alal tai ti a chu keiho hi ka kihou chai uva, aum lou ahi tai. Ahivang a chu nungah nun. Abol thei chan in abol in, ama jong in tilkhou in. Hepa, ka jong ka kah lou ding ahitai, in kahung lhun a jongle. Ahin, ka naote ho ka lhep ding ahi ti. Asei bang bang a abol ahi aman jong. Ahivang a chu ken alim kamu phat na chu, kium thei kit talou. Ahia chu, chan ham gei a chu lunggel sangtah na kinei khat jeh a chu chan gei chu. Kitoh hin, ahin, hiche ka sohdoh a kipat a chu, ka mitlhi jong lung nom lou ahitai, ka lung hi atah tai. Ipi ham tin, ka lunggel chan jong ka sei tan, alungnop mo, ahilou le, agel ding jong, adam lai agel ding jong, athi jong sa, ka gelpi ahin, ahivang ka sei ahitai tua hi. Ama jong, kei jong ka lungna chim in, ama jong lungna chim tante ti chu, ka ga seidoh nom hin tin, sei ding atam in, ahin phat jong, hung kinot diu diu tan tin, mihem hina, i seinauva chu, neokhat ga sei kit in, Ula, chapang ho chu lo, min nga ho la. Ei hi, ati le, langkhat khat na kho di then chapang ho ding hi i ga gel a hile. Ahah mama jeng in. Ti chu, ahung lhun masang a hi kho asa hih uvin. Ahung lhun phat uva hi, alunggel ho jat chom kit in. Ahin chia chu kei tun apa keima ka um in, ken ka lhep ding ahitai. Ti chu mipi ho le naochate angsunga ka seidoh hin tin, i kah lou diu ahitai, tua kipan a hi. Lungmong sel a nung sol diu, lungmong tah a um diu hin. Ti chu achaina a ka ga seidoh hin tin, seikhel seival ma le Pathen in kingaidam ute.